Kaunti ya Kisii anene engana erengete chisemi nigo eskuru yoboroso ya Kianyabinge eregati ye chisukuru chie serikali chanyarakova chigo korabia anene asamate muyekerasi kia gatau na gatatu mwaka onyarete koba gogo etana boigo kweneke buna abana bange banyare koba bakosokana machibu amaritikolia lero nigo botenerirwe eskuru eyo kobwatira namo nabo bwatani abe chisemi banyare koba kora osekwarigania ali tukolie chisemi elianyarakoba ligokorekana se kuru eya sekerenga gyokoena nebiegwa anegochia se abana balia banyareze koba bago kora bwiyo molikyo itondemo Steven nanyarakoba wikirana asomego ya se skuru yoboroso ya Kianyabinge gotwariganeria orobotiro kobatia eskuru yoboroso ya Kianyabinge ensemo yege sakisi ngati echискuru chialigetia machibu ama ya KCPE asa machibu yo mwako eta aseba mente korwe minsko ya max timibere 51 na 5 goika chimi 315 rero nigo batoro muyiga bwoko mubakanya sai asa machibu ayugwetere misa litiko laikiranwa ne body eskuru amona ababisa bechisemi. Want to appreciate this day that we've come here for the purpose of celebrating KCP result and the KIPSEA results of last year 2023 and also to launch the money and the projects that we were given by the Ministry of Education for KPL, and we are appreciating that with the cooperation from both parents and the community, our children are going to benefit from the project. Ase ritukolia rero twabwa temisa yugo agrenya sana mbiamano asama tokyo twakore 2023 KCP asogeta machibu amarunge tukabreak record ase county ase school chairman ta max ya mangausa tuata max 48 point ajitwa mentete igore riange nesere tubwate ga school abaibu na bana abaibu ne board twacha goserekea nandi twa gwakenya sana mbiamana ta konyu mwaka uyo ni myaka ya mutwe egere togendere komenta maxi school etegende kumanyikana na anda abana benda school tijitikane ko na school chinene goika se yaikire eskuru ya Kianyabinge re serikali nigo yaereire buna obwarobo gwetero kobwaterana kwa balimu amuno gosirwa ne serikali eskuru yetora balimu sarasini na balimu abeto korega sio bwamo teamwork ekagera dokumenta max nande se miaka ya maiga eskuru ya renge sake nendu tokateto korumo kabisa na teamwork egere nento jese mabu ya Gusii na Kianyabinge ne rororo igoso kubata na balimu na baiboli ekiagerete eskuru ya mentira max ya mangega abalimu baito togendere kubwatira namna twakabwatiranire na baiboli boigo na abana bono bamentire babeira abange mechando ntoranza konyerora ikiagera abana baito na bayabale discipline nero na abalimu na abomuki igo we are on track etogosabana togenderere igo nonye aborokiwa bakogenda aseruse omotimo ko motambe abaiboli nigo babori ko balenda abana babo mbatire goya mono bebe chisemi eruse entambe togochikoenda yechi wikinya twasemiri abana baito twabaire gasi bagochikokoranka ande togosaba abaiboli banyare gotokonya na abana abamba arunga bakonya gwete binyoro ikiagera ense yabono teri nsendonge there are a lot of drugs, kidnapping, abana baiseke are not safe, abana bamura are not safe, so toko baboli na abana babanyare ko babako babekanka babaega sinke igo muna baiboli kibainyorete nanto baete gasi muna balimu yabagendrete konya kokoranka na kosoma elinde katoko igora onyora abana bambaleba na barabu na banafunzi Kuripoteria Ndizi TV korwenseme ya Kianyabinge kutoka se ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South elietaliane Ndemo Steven.